Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore Bu, selamat sore teman-teman. Di sini saya akan memaparkan video tentang cara etika batuk. Pertama, pada saat batuk atau bersin akan terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari pernapasan melalui udara maupun cairan dan dari dalam tubuh yang dapat menular kepada orang lain. Cara mencegahnya yaitu menerapkan etika batuk dan bersin dengan cara yang benar. Yang pertama, kita bisa menggunakan tisu atau sarung tangan untuk menutupi hidung dan mulut, seperti ini. Yang kedua, bisa menggunakan lengan bagian dalam. Dan yang ketiga, menggunakan masker saat batuk. Lalu, mari kita ingat untuk selalu mencuci tangan di air mengalir dan menggunakan sabun atau masker yang segera dibuang ke tempat sampah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore Bu, selamat sore teman-teman.